¿Quieres lavar tu ropa de forma práctica en casa o mientras acampas? La lavadora portátil es tu aliada para coladas rápidas sin complicaciones. Aunque no reemplaza a una lavadora tradicional, es perfecta para vacaciones y espacios reducidos. Hoy te traigo las mejores opciones del mercado para que elijas la que más se adapte a tus necesidades. Tendrás los enlaces a todas las lavadoras portátiles en la descripción del vídeo. Número 1. Brive. La Brive Camp mini lavadora portátil es una opción práctica y versátil para quienes necesitan lavar pequeñas cantidades de ropa sin depender de una lavadora convencional. Con una capacidad para 3 kilos, este aparato se convierte en la solución ideal para viajes, camping, caravanas o incluso para apartamentos pequeños, donde el espacio es limitado. Su diseño compacto y su peso reducido facilitan el transporte y su uso en cualquier lugar, sin necesidad de instalación fija, ya que solo se requiere llenarla manualmente y disponer de un lugar para drenar el agua. El sistema de lavado es sorprendentemente rápido, contando con un programa de 15 minutos que elimina la suciedad de forma eficiente en prendas pequeñas o delicadas. Además, la función de centrifugado permite extraer el exceso de agua, acelerando el proceso de secado. Su bajo consumo de agua y energía, con potencias de 400 vatios para el lavado y 580 vatios para el centrifugado, se traduce en un ahorro significativo de recursos y en una opción más ecológica en comparación con las lavadoras tradicionales. La experiencia de los usuarios ha sido variada. Mientras que algunos destacan la efectividad de la lavadora para manejar la ropa de bebé, toallas y otros textiles pequeños, y la recomiendan especialmente para salidas de camping, otros han manifestado algunas inquietudes. Algunos clientes han señalado que, aunque el lavado cumple con lo prometido, el centrifugado no es tan potente, y en ocasiones deja la ropa con un exceso de agua, obligando a realizar ciclos adicionales. También se han reportado casos de fugas de agua que han dificultado el uso normal del producto. A pesar de estos inconvenientes, la Brive Camp mini lavadora portátil se posiciona como una solución útil para situaciones puntuales en las que se requiere lavar ropa de manera rápida y eficiente, sin la necesidad de recurrir a métodos manuales o a una lavadora de mayor tamaño. Su funcionalidad, especialmente en contextos de emergencia o para quienes viven en espacios reducidos, la convierte en una opción interesante para optimizar recursos y mantener una buena higiene personal en cualquier situación. Número 2. One Concept. La Irishom mini lavadora portátil de 8 litros es una opción compacta y conveniente para aquellos que viven en espacios reducidos o viajan con frecuencia. Con unas dimensiones plegadas y un peso de tan solo 1,5 kg, resulta muy fácil de transportar y almacenar, siendo ideal para apartamentos pequeños, dormitorios o para acompañarte en cualquier aventura. Su motor de alta potencia de 360 vatios, en combinación con una capacidad de 8 litros, permite enfrentar las manchas difíciles y la suciedad, mientras que la función de esterilización UV y el sistema de secado giratorio aportan un valor añadido en términos de higiene y eficiencia. El aparato ofrece múltiples funciones, permitiendo ajustar el tiempo de lavado entre 0 y 10 minutos y un centrifugado de 3 minutos que acelera el secado, además de contar con una salida de drenaje de posición baja, que garantiza un drenaje completo del agua sucia. Aunque su diseño está pensado para evitar lesiones y la contaminación cruzada, así como para facilitar el manejo con un solo botón, la experiencia de los usuarios ha sido variada. Mientras algunos destacan su practicidad para lavar el uniforme, delantales o prendas puntuales durante viajes, otros se han quejado de que la lavadora parece más un juguete, citando instrucciones únicamente en chino, problemas con la fijación del cesto de centrifugado o incluso que el motor se atasca al intentar lavar más de un par de calcetines. Estas críticas ponen de manifiesto que, aunque el producto es atractivo por su portabilidad y diseño compacto, su rendimiento en condiciones de uso intensivo puede no ser el más robusto, y algunos usuarios han tenido dificultades con la calidad de los materiales y la facilidad de uso. En definitiva, la Irishom mini lavadora portátil de 8 litros puede ser una solución útil para aquellos que buscan un aparato ligero y práctico para necesidades puntuales de lavado, en espacios limitados o durante viajes, pero es importante tener en cuenta las opiniones encontradas y evaluar si sus prestaciones se adaptan a las expectativas y al tipo de uso que se le va a dar. Número 3. Portable Washing Machine. La Portable Washing Machine es una mini lavadora diseñada especialmente para situaciones en las que se necesita lavar ropa de forma rápida y puntual, sin ocupar mucho espacio.
Con un peso de tan solo 2 kilos, resulta ideal para apartamentos pequeños, dormitorios o para llevarla en viajes y campings. Fabricada en materiales ABS y TPR respetuosos con el medio ambiente, esta lavadora cuenta con una capacidad interna de 8 litros, pensada para lavar prendas ligeras hasta 2 kilos de peso, lo que la hace perfecta para ropa íntima, calcetines o incluso un pantalón vaquero en situaciones de emergencia. Su diseño plegable y compacto facilita su almacenamiento, permitiendo que se guarde fácilmente debajo de un taburete o de la cama, sin ocupar mucho espacio. La máquina opera con una potencia de 38 vatios y requiere tan solo 0,05 kilovatios de electricidad durante 1 hora, lo que la convierte en una opción eficiente en consumo energético. Además, incorpora 3 modos de lavado que permiten ajustar el tiempo de funcionamiento para una limpieza rápida y una función de drenaje sencilla gracias a su cesta desmontable, diseñada para eliminar el exceso de agua de forma efectiva. El producto está pensado para ser seguro y práctico, utilizando materiales de silicona de grado alimenticio y TPE para evitar posibles lesiones y minimizar riesgos de contaminación cruzada, lo que lo convierte en una opción atractiva para el lavado de ropa de bebés o de personas con necesidades especiales. Sin embargo, es importante tener en cuenta que no está concebida para sustituir una lavadora convencional, ya que su capacidad es limitada y está destinada a usos puntuales y ligeros. Las experiencias de los usuarios han sido variadas. Algunos destacan su practicidad, compactabilidad y eficiencia en situaciones de emergencia, especialmente para lavar trapos de cocina o prendas ligeras durante viajes. Por otro lado, hay opiniones que critican la fragilidad de la cesta de drenaje y señalan que el motor, de dimensiones reducidas, puede resultar insuficiente si se excede la carga recomendada. En definitiva, la 8L Portable Washing Machine es una solución útil para quienes necesitan lavar cantidades pequeñas de ropa de forma rápida y sin complicaciones, siempre teniendo en cuenta sus limitaciones en cuanto a capacidad y potencia. Número 4. Camry. La Camry Mini Lavadora Centrifugadora Portátil es una solución práctica para quienes necesitan lavar ropa de forma rápida y en espacios reducidos. Con una capacidad de lavado de hasta 3 kilos y centrifugado para 1 kilo de prendas, esta mini lavadora permite limpiar incluso los tejidos más delicados en apenas 15 minutos, lo que la hace ideal para situaciones de emergencia o para el uso diario en apartamentos, camping, caravanas o autocaravanas. Su diseño compacto facilita su transporte y almacenamiento, siendo perfecta para quienes disponen de poco espacio. Además, destaca por su eficiencia ecológica, ya que utiliza poco agua y consume menos energía que una lavadora convencional, lo que se traduce en un ahorro considerable y una opción respetuosa con el medio ambiente. El funcionamiento es muy sencillo. Se llena la máquina de agua hasta el nivel marcado, se añade el detergente y se programa el ciclo de lavado, tras lo cual se descarga el agua a través de la manguera incluida. Esta simplicidad operativa resulta especialmente útil en contextos donde el acceso a una lavadora tradicional es limitado o cuando se necesita lavar una pequeña cantidad de ropa de manera puntual. Aunque la mayoría de los usuarios han valorado positivamente la capacidad de lavado y la eficiencia del aparato, algunos han manifestado que el centrifugado no elimina por completo el exceso de agua y en ciertos casos, la máquina se detiene a descansar tras varios ciclos, lo cual ha generado inquietud en quienes esperaban un rendimiento constante en esta función. Tendrás los enlaces a todas las lavadoras portátiles en la descripción del vídeo. Espero que te haya ayudado a tomar una decisión informada. ¡Hasta pronto!